Mwanjito murigeria gwigetaseni gya Nsoko TV imeyomoro birito ensoko bwakire ne kinga kiningo kwaligania asomoro birito tunyate gusanga naye tunyate gusanga birengerero nabe gukomanya yagende twene kikwemensi ya Kenya kure county ya Kisii goika county ya Nyamira boigonto kigusanga naye na ibo igomna butambi togote byanga no bwateri bagali yokwena ndiyugiria gwasigetaseni gito tunyate gusanga naye no turasomoro birito ensoko bwakire nabe gono gutunyora asomtandao o Facebook buna ensoko bwakire nabago YouTube no turi live tunyate gusanga naye nabago gusanga asomoro birito ensoko bwakire na inche Diana Demo na inche umuligereri ni Innocent Onyango emambi enkiyo mwanchu umuligereri andonsi asoberete rero ni kitalikisa tumutinyokianda mwaka n'ugwekiri 2025 inere biyago kumanyia asoberete nga nigo cyabere kitalikisa umutinyokianda mwaka gwekiri 2025 Diana ekero bono mwanchu umuligereri nande twabokire nanda mono ntutwatangande egere tonyareka batukwana naye neliyogirio kumanyinga boka eliyo chake gwekorera emirobeli yawe yakira lituko murobeli nensoko bwakire nene Nsoko TV igetaseni ekiya guchia asoru mugusio mintaso ndoseberte nanda mono tutete okoretera eliyogirio mugusi naye onyareka ba gokoigwegwa kurwa ase county ya Nyamira nabagototebya soberete county ya Kisii nabagototebya soberete nabamenyi bale ase county ya Nairobi na mogotonyora asenseme ya Signet na nene mono unyareka bagototebinga ngongo kiole bali chinsemo chia Matasi bali chinsemo chia Rongai bali chinsemo chirichia ngong bali chinsemo chirichia Kawangware bakarworo bagaswa abandi bakale chinsemo chia Kangemi na ande tutimboke tosoega igo muchikati muchi oyo Nairobi gatigati Diana na nene mono bali chinsemo chia Pipeline Tasi bali kwa Njenga bali Mukuru bali chinsemo chirichia Mulolongo totebya sole asenchira yabeno mwancho muligereri umurobeli nensoko bwakire nabono nigotogotebinga tuma ujumbe yawo chaga igase studio nditonyareka batogosoma tubwatie asomtandao ku Facebook nabwo nyaraka babo tubwatie ora asenchira bwekiranu abwa soko nyaraka bako koramu na twende go stream mambiye na sensemo ya YouTube na ande nabo kulika message yao wocha ase namba yesimi 0788 isano na mwire ngadaya na kire isano na mogo kire isano omwali wakorereri isato okay yiro rero mwancho muligereri amanye nambe yitu egere ekera kunyara koba kako tulikire message go chagaiga amanye nga kya kunyara koba gakulika ku chesto mwanjito muligereri ginkwirira enamba yitu studio no erega gwa sesimi yawo kando gago no ase screen yawo gago na Nsoko TV 0766 0788 666663 078 marakabere 6 maragatano na boigo egukolirina isatu Nsoko TV ne roboro sumo mugusinga kinga kitugende tugusanga naye asomoro birito Nsoko bwakire na kwena kyabuna tori gutigara magiga ali agende tukwene kiwemensi ya Kenya kuri county ya Kisii na boigo wika county ya Nyamira kinga kibogongo tebinga abasaki baitu kurase county ya Kisii ne county ya Nyamira wiko muchomo na Nairobi no bali boniga babokire bagotibanga no bakwatitiki bago banyare bago kumanyinga na ali agende tukwene kugukura chikona au imeyense omwancho muligereri buya kigima twarare mwasoira somurobeli na nane botambe togotebanga ekera kwabokire yentongera togoteba gokora go chaga igase studio nabo gotome message yago gosana mono unyara ko bagokubugulie simi yawe lakini tubase gwaka video ji second ya 30 kuri getanda gose kora satali yagia lakini wikaranste buya iga gosole isiko iga ubara bwokire onchole kamera yawe ligererie nchireye tukwiruka landscape unyara ko bagoteba ayenga kyokuru kwa soberete nande otebi babiri batatu nga Nsoko bwakire litonyara ko batogokora kiriye kurukunga umu director ito nabakonyara ko gakobeka clip ikekera twamwireri baga tonyara ko batokoranga nga yoberete kurwa ine njire nyina ando maete tutaka kumanyugo sibwao una na intutogoteba nga tigatura banaso gosielie taliane ni Innocent Onyango emambingi ya umunchi muligereri Innocent ni maitinga abanchu itabalgiri use abantu abangi banalirira nyigi bakubwata clip tutebana ga selfie kunya no ingiri bali bolire baliga lakini bono esaguri it's good to be professional ire bijobe kiga kerole asino nyina yo korekananga nanino chakuiro na megote gerige genteke gotebanga bakobeka landscape ekera bayo nchwire tibabasa gutenenie kamera iga ugonchore kamera eligererie nyencheye iga otetenga inera slanting oligererie kamera yuna ntoligerite tichi kamera go chagabu na nemo tukoligerite tigo chabwa soberete onyare ko bagoteba nga yoberete na intu tokore bunebwenerete nabo togosome message yawo nande naga clip ya kwi second ya 30 tobasa kubike getambe ndutagetie etagekeye moyaya ndutagetie miji tage second ya 40 ndutagetie second ya 30
anne mono tunyara ko batoko igwa soberete na se enambe URS screen no kunyara ko ba gokobeka aga clip gako enambe yu ne bwate WhatsApp abuno gotuma na anne mono umo direct ito ekeranyore na bakunyara ko ba kagakora tiga turarigiriri mbare basoira sumurubiri tumaye guchaka kogenda guchibusyo mwanchu muligiriri Diana Rango mbalinga bayikira sensemo yite ya Facebook ayo musori bigesubuna butamba goteba nga ensoko bwakirebya bwakirebya oyo minto musori bigesubuna boygo Fred Moga goteba watching live NKTK nyakinyomisia secondary missed call Fred Moga moturi kazi poa WCWCS watching live enokuma koli na Bonfenje mu bisaba tebanga kuruwa kirwa umusocho na indeme yo morobero goika omwerio Edwin Omwenga kuruwa nyamanagu nyaguku present watching live enegati abari batumire ujumbe korende tunyata gusoma kiribo batumira somtanda WhatsApp na bagasina mbeti studio nindo chorenge Wycliffe agoteba kurwa Kisii town yani Busongo Chituka in the lock tembere memia biya mono umusori bwegesuna wateba nero kwanira iga litandira likongu timanyeti yose ninyari ko lisoma likoronga mihistaha bosire live kurwajia oyo Bernard Bosire lietalia yakuru ku Bernard Bosire utatigali kareli kongu tuatemire igo ikomboli nagate malietalense naba kongwa na kini mwancho muligereri inenjere yamo yogotona litukuliao na nene mono nae kumanyekana asenjire bwikirano ekini gatase nambe yamo na nene mono tokoteba nambe yemesenye nchukuru tuache tembeo nigo mwanya arteko ba moto beka bosio senchera ya bene ntoroje Dennis Musoti nere no ale se omurubeli asagoteba ningende ko baligereria senchera yo wikirano mwancho muligereri ensoko TV omurubeli nensoko bwakire nande butambe togotebi kogosoka kurwa enka yawo wasoirero mungino na buranyorekera mwalinge neralia neralinge serumu yaye asokire go chabwiro ngokoroseria le chayo nyanayo mwaka bwinga mubolinga umungina bwakire na ndekera kwa buri bwakire motebi ensoko bwakire abana bagendete kwiyaliga niko gende school batebi ensoko bwakire bogo soka gichisiko kumira no mwama togo nsachinde murakwana kurumagaro bamwatiganete gose matukabero taramora konyochire gasabali mukwaninga ensoko bwakire na senjere kamine yumwanchu muligiri ntomanyetenga niko monyara koba mugokinia egesa kukyo mugusi toldi yagoteba ensoko bwakire na ndentwateba Dennis Musoti kurwa sensemo ya Kisii suneka agoteba Mburembe youth president Kisii ensoko bwakire bwakire innocent rero ntayitenda kuira guika agansigete akini rende mangabereka gokorekana ase serikali yetu twarorera abarayi babeire bagotebwa nga abagavana bagotebwa nga procurement nere round imocho kolera amangana ali yo kolika kitenda nga umwana inchira bakogenda gali asumtandao aichori kerata itetenda gusata itiko bwatuketenda ucha serikali aichori gotwetero mutandao kole twarorera abagavana twarorera naba mpimba kiteba kabajoin bagateba nga twero gwochwansiro mu rubiri yube gatwarariro bokurumi amangana bokurumi abereka ukwana iminsi ya Kenya kole ntigara kuira singana itwiri two lyarero ngana itumwa moteba nga omutwali uguchankane ngombe ujuni gaiba mutwali uguchankane ngombe gaiba pi igo omutwali gatakire guchangana agasusu akanyoni agatakire guchana agachure kabo etanjira emiyogero mbatebe taja ni emiyogo rende mutwali ogendete kuligirende agachure ojorire emiyogo bugoiri oyetirandeiga unabono kwa romo ligereri itole nyamana gose nyainagu ubugo iriri na gwochire na lirorio gosochire nebisuguti igo egentata kerigo chakaro kinagachure agachure omaite no ene kero gwachire ko hanti ali gwachire ko ligoro sana imi itoche na kanyoni gusonye ngoko iri kibaki kya gwiriti kora chene ngoko ni kibaki kya gwiriti ndoro baje gose ko kiyari gebabito mwanchu muligereri Diana agoteba nga igatikiria sense ya Malawi asa agoteba wakajora kabaki kayireti ngoko naboko bugoli lakini mutwali onde bwese gochangana ngombe igoyo ibira igotutete kumanyanga ki ayo mwanchu muligereri ndasyo soberete kiriyo gokora gochore kwaraba onochi kwaso bande maite no ende chibando ndiro konyora engakie abantu bakogenda basimika buna bono konyora abantu bachakirikira umuntu ngule mari kwanyora gusayo wandachite bunu mwakanyanga wate abanga kwandachire
utimugete egara abantu bande bagendete okora emirimo aye orambuleta amaguru egara chiabeire nayo kurata borero monyene aye ne chinyoni kwanza mukora ngugotanga na egatie chinyoni naye igo mwanchu murigereri omutwali onde bwensi ogocha ne ng'ombe libaga lyokorete gechure enkanga gose agasusu oyuga ibire totebia ngaye ingane limwe mweli Diana tebirinki gose ligo kwenyori akero gotwara kwana kwenyora kugocha ne ng'ombe egere ndote Diana yaya talikere ng'ombe omutwali nera ibire abagonyora nga gaikanjera oni gechure kiaye ochicha ne ng'ombe riro lyonyo orunyomba nengoko tokontebinga noru nyomba otabwati kendo chikwenda rusana ime uhirane ne ng'ombe eko rusie ng'ombe riro onye kwabuguri engoko gusia wenda ali akaroni ali gosonye gokale kotari chayali oendo chene ng'ombe kuru ichiro nando endera mumburo mino by the way toenda ebika okonyora nga twakubwatiri Diana tienda rakuburiga umanyete ntubwate amagwali asoro sana naro ntubwate jibuvalo umwanchu murigere libona aragenda lende onyorire agasusuga onyorire umuntu onchira abwo mbatiriga yaya nabuga onkoye besa agasusuga kandoje nakayakale na irende gwaligere ringa yaya lende bamintu igesuike na kinari kuira karakini nende bono nakeonire ugi onchoreria gekorera ubonchoreria onyare koba kugwitanjiraria ugore ng'ombe ngakiuro jerabe egesusu ogole ng'ombe wanchu murigere Diana gagotebanga achakira procurement otebaga bali bagoteba iza jinda barai baitu nabakonyora bairuri baga bachigotogoretere ebintu ende byakoreria bo akurunga Vera Machuka abateba Nicolo timbuya mono Vera esbon ezo oyo bosire oyo imumanyete gare sense America abateba ensoko bwakire TV buya mono esbon bwakire ensoko TV watching live from Nairobi akurunga Cloton Auto Enoch Makuri abateba kurwa chinsemo cha Musarwa town represented well ligero lyango bali banyaraka bawutulikira chi message cyabo elitogendere kuna koranga ngikilitokora elio tonyaraka batokogendera busyo doche no ni chi video nsirika igara kinungu chitori ko babikira korende agotebanga ensoko bwakire ni Dr. Boni omwana bwubundi onchonga no indeme buna kawaida korwa kegogi betembe but currently ni Nairobi. Please play for a song of Henry Meza kakitinga ngakatori tokobekira gotero ko aguchimutugari korende boniga ensoko bwakire no tukibwaterete bago no minta ondo chiga igotumire video atebanga good morning ensoko Kandi Dennis ekiyomo sodbege so City Salams Club gwika kachupa seito niko ndani kagitenga omu director tunacho tubekire clip echo chinga kichigo ikakorenda siboniga mbia mono sana mbia mono yenda atebanga welcome ensoko TV eto watching from Doha Qatar gwika seito Nyamasibi niko ndani ya show Diana tutarenda umutima ukomoke ndahita gatebanga narori ku nyumba message yakira konye nebire kamura kane rero ngabwate birthday akuru grivi no ndigi agali ese umungina nyori nga umwana w'imotebi ya birthday nayo nye kubwata litukuli yawo basherekeye umwancho muligereri abagototebi ya senchira ya bene litonyara ko batogotebanga happy birthday indoche nkomotereri tuli Liza agata good morning Korwatasia watching live ngwanelia masabiki onsi yensoko oyo ndenara okorokunga Botromeo mumanyi morning oyo mumanyi na Zipora oye kurwa ensemo ya nyanchonali mbija mono omusoli bwege susuate ba Diana na Innocent bwakire abwe studio twararenga umubaro bw'abantu bagenda tutuligelio mentekanire nando mwanchu muligelio tokotebanga korutwa chagete Rero nitukoria gatatu mwatorokirio wanchokuya nande asenchire kamineyo nigo togendete kogo kiriete na Innocent Onyango nchirete ni Diana ndemo nandi ningo getinga no tubwatete nande no chotigita senkito ko bigita senkiago namba ye moto ibanga nabugutuma eriogiri yago iritunya tugusanga naye ebirengerero tiga togenda umutima komoke tukoira na togendera busi mwancho murigele
Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Oyo n'umucakano w'umucakano ime Yensoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki b'amang'ana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritukuria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo kwaretera amaya Yensoko TV elietaliane Ishmael Mogere. Nuganete byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyoma bikomenya asege kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao company ya Davis and Shotleaf nero munyangongo asika kimya kemeronge tane beri na kianda asobonia byoma ao byobye bwekerengo kyayuro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chamache ekyo gusyalire bimeria mache chigenerator chisola panel amone chi machine cyo gukenura mache boygo ngukunya bali bisima ngwagacha bali swimming pool na gugisibya ngoni bara malyogo yo gukenura mache asumo cyo busongo Davis and Shotleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirenetie negedesenya kanege chigali asamange bakiresimi asenamba 0708 623645 Gose 0206 966877 Gose 0206 968172 Gose 0206 968324 Kwarasire ansa maegelio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegelio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomocho kebirigo e county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 Gose torikere email wetera borabu.tti@gmail.com Borabu Technical Institute, technical skills for development. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi ebago tebango yose como elio nero se kapu Mwanchu muligiri na maeno bono boroso bw'umugusi Yensoko TV umurobeli Nensoko bwakiro mwanchu muligiri andanse soberete togotaimbiya mona sogendete gutubwatia so mtandao Facebook gutubwatia asensemo ya YouTube na nene mono gutotomera chi SMS chiao twarese WhatsApp chi video nchiro orongo chibeka tole asembeo na asenchire abeno mwanchu muligiri togotabinga litukulia chakire linti chigatatu chitalikisatu mutinyuki anda mwaka w'ekiri 2025 na nene mono mwanchu muligiri togotabinga ekera kwabukire nchire kamine yabona mambia niwo chaka kwirobeli kogenda asimirobeli yao yakira lituko na nene mono yakira tuko chaka igo mwanchu muligiri totete kora kumanyia ali yagendrete kokorekana gose ali yakorekanire ase chinsemo ao nimanyete nga Diana abaliki baito nigo bale maiso ase bagendete kuri kubwatania oroboti rwa kiregendo
nonye ne kirungu na gesokere gochimuinaria oigung'ekere gieta ngia machiko tamakwenda ne ngoko abaliki baito chikamera chiabo ni gochiko kuna bone mbuna ndebetinga ebisusu ngo bekari komnyoka sana ali Nyamira ngibuna kwa ni digesunga ketinga ngani linga na ncho sininkikere kuratuga chisesanga isano iga Diana ichira chini mbwate chisese isano no tata na bwate na kumichia kwanza gusie sindwete mate toligeretie skimu ntosoge tasi ni skimu konyorora abantu barororo babwate chisese bali ne chisesanga isano chisese chisano umuntu agocisokiri tuko lie sabato lie nyongesa Jumamosi liria bale bakwande kanisa litukeri no kunya chichai maybe susubi koligi gubori pakocha kwasokia binyamunyonge byale ngoro na senjere yemo oko himba binyamunyonge byali chigori chingoko obirusire nde kuruese chai no murobeli nensoko bwakire Diana tiga turarigireri ali agendrete gokorekana kuruchinsemo na nene mono igotuguchaka kurwa sensemo yao machito murigeria tutarachaka gotingana ria gendere tukwene kiwa gendera ko bana tugende gusangana intugende gutumorua kare wago gendera kwaka no ene simigario tebingana ria gendere tukwene kiwa sinse muchiriori boigo tuyibanga ekerangero kyagwo nabo kugenda gusangana intwe esoko bwa kirinoro omurubiri tuchinga kisitete kumanya na ria gendere tugwatika kurwa chingongo ao chinga kisitego chakira ne serikali tukwanira omuraibensi ya Kenya Musike William Samoei Ruto nikoli tukurigora betka gotebo bunana chikwenekia inga oburimi asensemeri oburimi eserikali ngo chikubwatsiria abalimi kwenekia buna abantu bali babeiriye bako broker asensemeri yoburimi ka around yet bali kuchikobera asensemeri chinga kyatebire boigo na chikwenekia buna ngusirare ero monyene eserikali nabiko na chikusira abalimi bali bako kora ebimeri ao unenchire ya maboigo yo kwenekia buna abalimi nabarabu konyara bali bagusirwa umuraibwense William Ruto nigabege tubuli bibusyo na namo Diana isekoligeli kurwa so tabisi egente getangania kera so tora tebete no kwiyeria ebintu biri bigotumika gukora ubulimi buna moyo na namo no korora chintetere gose chirichigo tumeka gosimekwa no murobeli no ino yogana kulalu agateba ngo yoboki arenge geraro ngalige saliense ya mentre na namo no litukulie goro nigatebete nga nigo eserikali ya kwalirwiya asatebire nga gwetire mirobeli ya bekire miya nigo bono mulimi anyare ko bagakogenda mugondo na gukinia ligesa roboti uruti gaturi ugukurwa seseme ya kabere ye studio. On agricultural transformation, we have registered farmers, we now have a clear database, we have removed the corrupt people and brokers and conmen, we have supported production, and we are now moving more towards irrigation of areas where you have seen. Kuna kitu ya mjaona Galana, the things we are doing in Galana, which I want us to have a conversation about what we must do in Turkana. Yeah? Mnanielewa? So what has happened? Let us look at what has happened in that agricultural space. Wale watu wa sufuria walihama kutoka kwa street. Unga ile ilikuwa 240, now it is 160, 140, sometimes inakuja 120, and we will continue to apply pressure. What has happened? Mahindi tulikuwa tunazalisha, for those of you who follow, tulikuwa tunazalisha between 40 and 44 million bags every year. By God's grace, because we have supported farmers, na Mungu ametupatia mvua. Now, our maize production has gone up from 40 million bags. Last year, we had 65 million bags. Kahawa, bei ya kahawa imetoka 60 shillings mpaka imefika 140 shillings per kilo. Ask the coffee farmers. We made more money in tea. In 2022, you can check the statistics. We got 138 billion from tea sales. Last year, we got 215 billion from tea sales. Ile miwa, nilienda kufukuza wale wakora. Yeah? We've enhanced the production of our sugar, 500,000 tons in 2022, 815 metric tons last year. And I want to promise you, as I promised the people of Kenya, in the next 3 years, Kenya will be a net exporter of sugar. Umoncho muligereri noroboti oruo muraibwense bunagendete gotebanga nigabegete mirobelio
elio koranga umuremi onyare koba gakonyore ng'eri yaye nane mona asoberete omwanchi omurigerie mambia yabono gekoera ebine bitugukwanera miroberie ya serikali ibegete kogoikerere nane namonekero gukwana nabo tokonyara koba tokonyorana na baraibari bagochaga iga Diana tubabori ng'aki emiroberie yebekire ng'aki mutari kubwatire nde umuremi ore ASM ye kona ya gechino aria ataranyora obuoyo kinyoroime oyo ore miririme ng'aki ataranyora obuoyo oyo ore nyachokochoko ng'aki ataranyora obuoyo so omwanchi omurigereri nensoko bwakire tiga toso asensemende ya kabire yo mugano ogenderete manyete Rigathi Gachagua ekerarenga sense ya America samatuka etira maega nigairanite ense ya Kenya nagoteba agairanire eliache gochaka gokoria egento gikoruko gokoria ikoko obochori boke mbori borobiri bosiaiga mutinyo 10 na nene mono litukurie goro nigare asote asensemo ya Burko abwasa nyarite ko bagagwakira omurwaniriri bw'ikiama gya DCP ikoko na nene mono bateba nga nigo batagete kororanga ikiameki kyanyare ko bagekonyora ububui na senchire ya masate birenga emirubeli ya serikali iliyegendete kubekwa nigebwa tobotutuka n'ubonge oroboti uruti gatoraro igwango Diana kurwa sensemende studio. Asante sana. Leo niko na furaha sana kwa niaba ya chama chetu cha DCP kumulete na kumtawaza mgombea kiti cha wakilishi bungeni ya ward ya Purko katika Kajiado ya Kati, katika Kajiado County, na nataka nichukue nafasi hii kujulisha watu wetu wote katika hiyo ward ya Purko ya kwamba Bwana Simon Sanare Saidimu ndio atapepurusha bendera yetu ya chama cha DCP. Na ya kwamba kulikuwa na candidate wawili ambaye wameketi na wazee pale katika Purko ward kufuatilia na kufuatana na mila na desturi za Wama ya kwamba ni mzuri wazee kuongea, na mimi nataka nishukuru wazee katika ward hiyo. Wakasema hao wote watoto ni wetu, ni wa chama moja, ni wa boma moja, wanapendana na hakuna haja waende kupigana, na ikakubalika wazee wakiwepo ya kwamba Bwana Sanare ndio akue candidate wetu. Mimi ni mmoja mwaniaji wa kiti ya MCA katika ward ya Purko, na leo tumeweza kutembea kwa party leader Rigiji tukisema kwamba chama ni DCP, na nitawahakikishia Wakenya na niwahakikishie watu wa Kajiado pia na watu wa Purko kiti itakuja kwa chama ya DCP, na kwa neema ya Mungu kiti itakuja pande hii. Jito murigeria bono tukatokoire eya masemo ikasi county chaitonto bate county ya Kisene county ya Nyamira kore ntuchake korwa se county ya Nyamira bene tukotebingana ali agende tukwenekiwa ange mono chinga kitiri toroche county ya Nyamira yarabereke gutwara obututukano wa sense media yenya gitali nene korinde ntwara omugavana bwe county ya Nyamira musike amusinyaribo naba gakwena na kubwatuka machi gutya se county ya Nyamira inga enchirayemo abaroire bali banyamira enya gitali eria abantu bali barangene kinyagitali banyora machi obutumiki korende gwikira boniga no musaki wito embunde na betega wikirana asenya gitali eyo litsko rigoro ase omwaziri bwo bochenwe county eyo Dr. Donald Moigo abetega kubwatuka obukonyi bwebitamba amarangeti kinyange asigucha se bali babwate obolema asatebete buna nenchira yemo yo kwenekia buna county ya Nyamira guchirgo kina angmona sinya gitali eria machito murigeria tukatugende ya mase ya motura tigerera oroboti rwae embunde tunyari tugusika mutwe nabego kumanyaria genderete Munenjire yamo yogotinya obokoreri anene mono asinya gitari anene ya Nyamira rifaro nigo muwaziri ase getabo kyobo chenu Nyamira Dr. Donald Mogoi ayenekirio kwenana kwa biria bigotumeka asinya gitari maneno ya maji, maneno ya infrastructure, kwa sababu tumekuwa tukisema Nyamira ni level 5 hospital,
na ukweli kukua level 5 hospital ilikuwa inabidi kwamba sisi tukue na bed space kiasi fulani, na ndio sababu hizi vitanda ziko hapa, ndio sababu ile Doctors Plaza sasa tumeifungua, na ndio sababu hii mwaka pia tutamaliza ile isolation ward ambayo ilikuwa inajengwa huko nyuma, kwa sababu ile isolation ward ilikuwa inajengwa huko nyuma was part of ile plan ya expand capacity ya hii hospitali yetu, kwa sababu kufika level 5 lazima tukue na 500 beds. Kama hatuna hizo hatutaitwa level 5. Kaukwa naye kerogio kwena naye bitanda emea ya mona 50 bya nyagitari amarangeti bitamba kinyange cye birema gati yebinde nigo Mogoyi hanyare ko bagakwera ubuyabwa bekiriye gotinge obochenu nabo igo kwene kinga nyagitari eyuere hasekerengo kya level 5 korrekanere mune nyagitari ere hasekerenge kibene. Kwa level 5 lazima tukue na MRI hapa, lazima tu replace ile CT scan ambayo iko katika hii hospitali, na wengi wanajua ile shida tuko nayo kidogo hapo. Lazima tu expand our renal unit, lazima tu expand our ICU katika hii hospitali. So wakati tunaongeza vitanda lazima tuangalie hayo, na nafikiria hii mwaka pia tutaona kwamba possibly tutaweza kupata MRI hapa, na pia tuweze kuona kama tutapata CT scan mpya hapa, pamoja pia na kuongeza CT scan nyingine katika hospitali yetu ya level 4 ya Keroka ama Masaba. Gati ya baria baikirana hase NCMU hanene mono abo bisa kurwa obochenu nigo baene kirina bono Munyamira nare na kiriara chekogokera rio kwene kinga obokoreria senyagitari kotingiwa bore. Hospitali yetu ya Nyamira County Referral Hospital leo ni siku ya furaha. Kama mnaviona kuna vitu vizuri hapa vya kupendeza, vya kututia moyo ili tuweze kushughulikia wagonjwa wetu. Kama hospitali tunashukuru sana, tunarudishia department yetu ya health asante sana kwa support yao. Na hospital management team asanteni sana, kwa sababu hii kazi mtu mmoja hauwezi fanya. Tunataka siendelee kuporeka na kuhakikisha mwananchi wetu wa Nyamira amepata huduma yenye inastahili. Hapo ndio tunaangalia, na tunataka kuhakikishia waziri wetu tumesimama imara. So we are still striving to make it and getting better. So continue putting more effort so that we can have our patients coming to us each and every day. Congratulations. Steven Nyarikembonde, Ensoko TV, Nyamira. Omurikito Steven Embonde asoroboti ruria kurwase county Nyamira chigakitwaro ririgati yabaraiba beire bakwene kyabuna county Nyamira angimono inyagitari elingo chekonyoro bokonyi naboigo abantu banyamira bune nchirayemo ryo kwene kyabuna amagendo kurwase county ryo kokorekana ara senchire yabene. Diana ine nchire yamekorkinga Nyamira migana ya chakira basoke miyakurworo nabaliki baitekera bagwetoro une Steven Embonde kilia kumira SNCMU nigaokereta maseyemo igo abarai baito tigaga pagendre kurwa bakorera igochia sabantu babo nandane mono ntwarore county yu yanyara ko bagikobeka imirobeli yu chikoranga bali babwate oborema banyara ko bakolikibwa na bakonywa ne county government yu nande mono kubike kiganje gicibese tigato soya sensemo ya Nyangoso asto musachoyo maselieta Julius Mbarage anyalite ko baga gusiri bugima bwaye maega yogo akwa ni chinguru cyomurero sensemo ya Nyangoso imeye county ya Kisii. Abo bisa ba Kenya Power amo nabalia bakurwa asegeta senikia Nyangoso nigo baikirana na kurusio mubero igo sendi baikirana ta SNCMU na kurusio mubero yo kurwa ase onyarete ko ba gokoba igo olenge se chiwaya igoro chibicha nchiaro chekanite na ande negento kyogo ichane mono yakogera ekero omongwano yo gotebekana nga niganyarete ko ba kagosiri ugimabwaye ekera asoete asomote ubwate estima na nemono okanyara kaba kagwa koroboturu nigo rwariganitugwe numuri kwito kurwa SNCMU Dominic Onderi tigango toro igwe ngaki rwarenge na nemono bali bakiranete nkeli banyarite ko baba korora. Omusayo mabwe myaka yigatwa sirita Julius Mbarage ni gasire bumwe bwa imambia rerekera ko nestima ekerali nemete estima elikorosia imeumo chinyango se ward ya Bogetauri bunge abo basie county ya Kisii kera tuje stage gatware ngo
nabo twanyora omonto okorina gochia omote igoro twatebanga maybe na estima yachire kare korosi estima engora ribokere ga stage yatogosa sana twara gukoruchi bigibigi igoro akaigori twaterenire tokorigereri to mongwano yotire gochigora akaigo twiga guruchi bigibigi igoro tokori twara estima neroro lakini anda ke twamya kubweri ogia twara omoriro goka gochigoro ya mutugutaiga ya musugura richiwa igoro bono buna polisi yachire Kenya-Power yachire ango mutinyo amochire bosongo no amete kisi town one sime yacha inje natana wakirwe sime ngobori ngo mwana naro go restima igoro nyangoso lakini otamaye kantibu yabuyera lakini isa kuru kumoranga amanga straight nero abasako nansa koligisi bona katika ila hali yoko morigia abantu kumbe kwenye bakoni family banyora nera maene bona yagera tobeteri gocha muna toroche muna tuacha iko mugano go chimento manyeti korengana tato mwabanya gusirani gaene kyabuna nigo mumuro ya somereta mangano yiga yumuriro westima asabero konyokora seka kemya ke 5 bono na gutwara amasakara yobokoreri oboiga asengo korale na korete school nabwata maruwe njenga chetu tali muntu ke utamanyiti gasye anaijua amanyete gokora gasye na era gokora ya wayari bono ga isa chaga gokora gasye timatio murangeri inje na ichanire onaro mwana one mumuro mukogoti bono eserikali tigebu atibu yeren konyenga nkikiarenge egekogoranje narenge nganyana somiri omwana ne gasiara gokora oyo morenta segasi nere tokesa totebinga kiacha abamenyi bomuchio nyangoso nigo basabire serikali komanya bali bonse babweterani elimo chirio kubeka omoriro mamincha neri chikolie kampuni y'omoriro ya Kenya-Power asabona basabira ababisabe kampuni gosebe kiombeke ya Kenya-Power gokora egasi yabo kiboikeranu tonarenge gwapiri ese Kenya-Power efuatirie omonto oa omwana oegasi akonegiti omoriro gochi asari chisoti kati ntotageti chisoti kati na chiagerera omwana oyakuri ng'oyo omwaegasi amakonegeteria omoriro Kenya-Power tokokori kwestiga Kenya-Power efuatirie eteke step ose omonto oa omwana oegasi niga abantu bonse banyako bagusabanya ko bakobwa chinchera chiri kiganeirie kera bakobekerwa amerero na kumanya bali bonse bakobekera gusembara abo bisaba Kenya-Power bono nasabire nga ekero omonto agocha mwago kobekere posti goikomorigere buya mono nando mumanya ningo nando natoke nekebande gositabugati estimate nebwate mechanda singa kientambe sana nabera atoke nga yachiete nyarengo yataka gokora gasi abakori gasi ba Kenya-Power babe bagocha kirenga kibamanya nga kiestimate erigere ntocha konyora abantu bagukwa asa makweli akorwa asenge chobataye kora gasi yabo igo na inche nateba ngaki tiga abantu ba Kenya-Power babe responsible. Thank you. Mwabere nyagusira ni gorusi na babo bisakuru asegeta sen Kenya ngoso asabana ko bagochi asenkendo ya mo me county ya Kisii ekere bono obotuki bwachakire ekerenga gito gyo kwanera abo bisaba Kenya-Power ngekiraneti asaba bisaba yabanyara ko bagusaba barakora obotukia igoro ye korekeiga maiga ya koreke kyo cyane gabantu bonse banyara ko bakosabanya ko bakubachinchera kikiganeire likobeke merero gosikoro semera singa cyabo rigo itanga nebikore bingabune biga Kuripote sen kia namba magi Nsoko TV koroge gase chire nyangoso gotoka se wodi abogetari mebunge abase county ya Kisii Veteran Dominic Onderi Nyabuto Mwancho muligeli noraboti rwa Dominic Onderi mulikitore ase chinseme chona na monoko na gonchokana ase chinseme chi county ya Kisii asagenda takoranki kelikegendrete na mono tugutuma amagomba bene gochi ase yamate yanyore tomo chando yo gosiria omwana wetera asumbasoka no buno yo negento gyo 10 na ndende chinga kichinde ekera emobasukano buno yabeire gobwene takobigento gyotosomia nga chinga kichinde tuwenete koligerelia ipiri bwente kokorekana na tigango torro mugano bwo mweli elitonya kwatokora na nche tigangena ne amagombani kyagara ningane yo gwichana na igure bubisane kiro igintu gyo nekyo korekana sebinyoro bito kuri ni nyasaye achiagate chingoro chia mati chiae kuri ndo manchito muligere tutigarete ase county ya Kisii nigo obosemi bwarure gochia asaba sai kwerekya bunangwe sokebare asobonge bunenchira ya moyo gochikwenekya bunangwa kabali chikura chinga kibaboli gyo kwenekya buna wesokebare kurende tali ogwesokya bakurwa chinkumanga serikali tiriko bategerera ekiagera nigo babeire batari gwesokya wakachikura kurende baba bakoliranga serikali tiriko bakonya bono nigo baboli gwo konyara kwesokya banyale bako akachikura sobonge kwikoma ko 2027 tukatunyara robot churu na mange noyo mito Wycliffe Orenge
chingaki ekiombe kile getenere to bachori ne chimbebe miensi ya Kenya IEBC kibekirange elego chakobalikia abakichikura kunenchira yamayo kuyarigania elego chikokoro bachori bo mwaka bwa 2025 bono nigo ensemo y'abamanyi be county ya Kisii bayisokirie elikuruwa baseme ko chiasaba sae bonsi wesoke na kwelekia buna abakichikura nebichana nigo ngo bya device igana bangina bali banyometu batali konyara kubwate getambulizo ikasa bagambi babakonya nyekoroche ngobo kongumboro bwo konyo getambulizo kwa belire miaka elindo konyo nyore getambulizo olete change ya sense yaito seli nganeli lia photos registration montonde bwensi enseye mogusia dabta ngo yor na kasaro ta ko burburaro no moyo oyore no moyo tago sinyugo sore nyama egara yerie terenga bya iturwe kirense no moyo okora kieke ogotumeka egaro nyaru rusie enyama orie tibino nonga abasemi njinale korwa ujasa abasai mbulinga bwata chikadi chechikura Nonya naboni gabasaya bubasabire gwetanga gutumekwa na banasiasa ere kwene kyobosalia gusekora tachiburuburu asimesangerekano ekobagania bakore ebintu birebira bakonye naende mutiga gutumekwa asenjira yo okora mabe twabeire to gutumekwa muna abantu bekegoriegeke omontu atagutumeke bune daraje yo gutambuka gochiase bono nariko batebiga buraburute bwatie ng'encho abasaye eko batebinga into gente kenene yatubwate chikura chirato konye no bosemyo bonene nubo tochaya murai na bukendu bolenkoro to tuara mabira abasaye tuara mabira naende kende yonse okokora kwara agete kuna muzia debdenga go kolegento kwara agechunguza gichiere ngora Naboigo nigo barorekana kumwakira ekuku uyo kabero muwaziri ase wizara y'oburendi omwasike Dr. Fred Okengo Matiang'i oyorokirie ganga yaye yogo chakorwanirira ekero kyoburaye bwensi ya Kenya omwaka wa 2025 tikatobwate chikura chinyinga omwaka uyo gorukuna nere Fred tora motema nere tora lwago sina tokonye nsei agera 2027 tutagete onyenya sawo gotoikio twake chikura no bongaini ekiagero bogima bwa kongire abana ba minto nigo bate babuna okwerikia bona bakichikura sobonge na kugwoka kora bakonya gochora abaraya baya tari okurobekana gwakerenga kim imoroche muno bogima bwa beire echenchi iyego chicha gwetero so gwake kura tari kende ekura tari go minyoka para goseko rutamagena goseko koraki ekura nere korete change bono nigo yatigera sabasaye bali bonsi batanya kwerikia buna bakichikura wesokia sobonge chinga kyo kwerikia gukora chakigwe bene na kwena kibuna gwakabare chikura chinga kichikure chichirakwe inkorporateria Ensoko TV korogega se county ya Kisii ireteriane Wycliffe Orenge Miyamano sana oyo minto Wycliffe Orenge musaki itokurase county ya Kisii asorobotiro asenchira ya bene kuri no mwanchito murigeriano tugutikira gutunya tugukaribisha asensemeri ya magazeti chinga kitokwenda asomo tumukomoke ilitunya tokwirana nabego usanga asa magazeti ngoranga nabukogenda gutuma uruwaka rwa namba yetu studio ya 0788666663 nabego asumtare to Facebook noturimna Ensoko TV nabego YouTube Ensoko TV nero obrosubo muksi sanga na intwebirengerero byago nabego ediogiriago Ensoko bwakire na inchediana ndemo noyo minto Innocent Nyango nabego nguchikwire tkwirana noyo minto chweya tunyare tukusanga asensemeria ya magazeti Eye Ensoko TV uboroso bw'umugusi ebagoteba ngo yogoseka omwelio nero goseka buya maiga yokonyora mang'ana mange korwa segete seni kiao segete Ensoko TV
boni go yakirenga kingo koreta nganya sai nigonda koretero murobiri kurkunga amegelio yebebelia murobiri nigonda orete amuna basomba banyasaye abu astra ko batukwegera lingana sobwagare nantali yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tokurwa ayamkira lituko liye sabato liya bande bagotebanga jumamos abande batebanga saturday chinsa komirebere chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yetu chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetaguisirwa ngondi from maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokena analia kuri jeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Ouru Superstores asomo cyobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Ouru Complex ane na Credit Bank Oyonken Ouru omayene Ouru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani awaminto asamange akisimie namba 0111161500 kusetome email info@ourusuperstores.com boigongo toka turashinjira chekerero buna X Facebook na Instagram Ouru Superstores karibu nyumbani Somo Kenya Ouru Superstores yonyole vintevi amangana maya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe kongo kunyaretera abuna atekire egochakira ime rgongo rwagusi igo ikaiga ime yomochi o Nairobi egatiye chingongo ao chense kera gitko olia ichuma ensaye moya margoba amane kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene Ensoko TV oboroso womogusi nugaretiko korobwa gachoba nene gusoboke Ovik Hardware ntubote byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakire byoboroso wikebye kirama nkoni tore chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyoganetie ntobwate nigotoko n'ibintu by'obuya bwekerengo cheguru aseriguriora ikerie nigotogotoke nsemo yatente umuchunyamira samange tuakerisi migwetire namba 0714213424 Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Iga Noviki Hardware ego tukarega tente uko bari gani mwensi asa magori arenzi Mwanchumo rigareria Ensoko TV oboroso obomogusi Inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayakoro Ensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bwego litukoria Jumamosi enseyemo ne chinsa isato chabotuko elio nchiko komanya mangana mayabuna nyara kubaga gwateka kurwa se chinsemo ao rogongo rwagusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bwego chi county chonsi emirongene na isano na ibere Ensoko TV oboroso womagusi Enibo nero ekogendia obonda bwense. Nakike kogera inche buna Frida Kerubo
na imukirie egetambukiro na kungaria ase chichiro koene kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina naki amagori ebinto ale naboigo meroberikiria serikali yabekire koene kebuna uchumi ngogendererere umerana na inchekera litkoria Jumatano NCMO naboigo chinsa isato cha magoba asitorabe to wesemia amange nugere tiko korobwa gachoba nene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biroganetie asobwa gachibwao gochakere byoboroso gwikebye kirama nkoni tore chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyoganetie ntubwate nigotoko n'ibintu byobuya bwekerengo cheguru aserigoriora ikerie nigotokotoke nsemo ya tente umuchunyamira Samange tuakirisi migwetere namba 0714213424. Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori. Iga Noviki Hardware ego tukarega tente. Uko bari gani mwensi asa magori alinsi. Mwanchumo ligareria Wensoko TV oboroso obomugusi Nche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya bunano chiko bagukomerana na nche asemesa yama yakorwe Wensoko litkoria Jumaine litkoria Alhamisi nabwo litkoria Jumamosi ensemo nechinsa isatu chabotuko elionchiko komanya mangana maya bunanyara kobaga gwateka kurwa se chinsemo rongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi nabwo chi county chonsi emirongene na isano na ibere Wensoko TV oboroso womagusi Eje Wensoko TV oboroso womagusi onye kubwateri iborio obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemiroberi yaitu Wensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi Wensoko TV oboroso womugusi enyegetanero butamero chinga kichoboroere korende tarikire nyegetari erabo butamero asogoko bokali ubya bwekerengo kiguro utatiga Kasims Hospital nigo tubwata banyegetari bomanyi boisaine bakurwali marwire asokolenga net machine ichekerero obokore bwito nubwo chinsemero ngebere nanye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga no mogongo ngokonya turabangina kuibura na kurobeli uruiburu ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy yetu nigichire amariogo ngutumia toli insurance buna SHA AON Britam naboigo Trident nigo tugotoka nsemo ya magina toligerenetie negete seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni Kasims Hospital we treat God heals. Eje Wensoko TV oboroso womugusi
Uyake gimo mwancho muligelio murobeli nensoko bwakire toroche mwendete kubike birengera libine sema mbia bono na ane mono togenda toteba mbia mono asogotobwatia sensemeli ya Facebook, YouTube na sensemeli ya message chino gutwa chinyolege video chino ntuchirocha ebiro bigotoka bwango igango bicheze ngo chibibeka tole asembeo ekogera nage kwa togoteba nga kera twagosabiru chitume na intwe gasito no wakoraki oguchibeka asembeo na ndi na nagotebyo mwancho muligeleli nigo gonchore kamera yago oyebeke eligereli landscape otebe elietali yago ko eligereti na sokurkurwa elio nyara ko bagoteba mbara ibali otete ko bana baru video ywe ebe chi second ya 30 Diana chi second ya 30 na ande twateba tubasa gwake video iko legetada tubasa gwake video iko rasigete uwaka kore asarabu either kwa soire gosenero ikaranste biyaiga ose gwa sokire isiko egererende tonyara kaba tokogendera gukwana aiga asumurubelito ensoko bwakire nchili italia ni Innocent Onyango nchi Diana Ndemo ngoro kwa chwa iteba otubwatiri bono soire gaiga elitonyara kaba togo swase chigazeti tutukolie na koranga ngikirikeroro tuchakire gazeti ya The Standard ase egoteba stop this mess ngo tenenia imechangeyera aiga swateba nga Jubaland fighters boost of seizing farms yani baetogiri koira chi ensemo yendemera sensemo ya Mandera and even thank Kenya for the warm welcome yani babatebiringa aba Kenya mbiyamo nasoko nyara kwa bagotwarigania as citizens flee their homes gabamenyi bense ya Kenya barurese chinga chiabo and government maintains an ominous silence ya serikali ekirete taliko kwa na kende gionsi na asibatayirenga this is no isolated incident ngeke taliege korwa kire kia ekemogioka from classrooms in Mandera turned into barracks ebirasi gose maito nyanga wate abemiharacha I think chi bono byadigere kwa bachi hall turned into barracks, two fishermen gunned down abarubi bagenda tegwo kwa kuchimbunde down on Lake Turkana sensemo ya Lake Turkana. Kenyans are left to bury their dead and abandon their homes as the officials looks away. Aba Kenya baendete kuitwa na bali bali ya serikali bategerete na manganali se gazeti ya The Standard. The president is keen on politics asbata yabanga omora ibwense nigagenda tokora siasa and the chief in defense of forces is missing in action. The defense cabinet secretary is only seen on the lawns of State House during cabinet meetings. Abata birenga mo CDF igakirete mura ibwense niganda tokora siasa no mu cabinet secretary goso mu siasa yotenete ebikosi bito by'abanajeshi igakorolekana ekera kogenda emekutano SSM ya State House kiraba chikokwana lakini abakenya gabandete gusiria magimabo na asibate birenga SSM ya Jubaland nigo banyari ko babaso asense ya Kenya asibagendete kore tumuchandu mugano yini gore ACPG ya kanene ya gatano maite timaiti kosento bwate country chitigan kwane timaiti kosento bwate country gakogera bantu mbale batatuga tubenete tuligeri nande no bakire bichagaiga ndo bwate president oyole commander in chief nande ndo bwate mkuu wa majeshi General Kahariri alafu na secretary Soipani Tuya Soipani Tuya the role of Kenya Army nearly the role of Kenya Army no go protect our borders kwanza chimbebe cheito nga mubebonde tabaisa ko karaki tabaise go soime ache ko karaki ache koleta obosali kero ba protect chimbebe from mate baba kaine gatatu korwa mache eyo mineti borobuna tobwate outlet Indian Ocean mate gali emineti nga Kenya Navy no ere muntu ta kurwali aso Kenya ime ache go turwani Kenya Army ya take over kwerende land na Kenya Air Force ya basembe igoro bamanya kurworo ba protect the sovereignty na chiboda gos chimbebe chia Kenya bono karoko nyaraba muraba ba Sudan no bali Mandera rupura
kana abantu baimugete baka swear one of the commanders na era kwiruka a president timati interest kechi chire paka abantu aba bagochicha standard ne group ne quantity Jubaland fighter gaiga ati Kenya is our friend and has accommodated as well since early August after fight broke out between us and the Federal government forces who invaded our bases in Pelet Hawa. We have no problem with the people of Mandela, meaning you know ale Mandela te bantunto nkatole basoireka bono gano to kuminga timanyeti karo kuligererire nde Sudan as a country na intunto mwate relationship ya country ne country nenseli yende timaite lakini torachikoba MS sana na inyoronya baetire Mandela alishababu isamenesi alisababu isamenesi na bera anyore enjera yo gwetera nero Mandela eso yapo bonga mati ebalanyita abantu gekurwana gosege kulipuka bamanya go soime okay mate nabe muna watebire na bakonyoro muotera no soire na ndegaiga ase gazeti ye pechi ntangani umuswatio yo Maselieta Fatuma Abdullahi Hussein oromo menyiwe nsemo ya Mandela agoteba I have moved my 92 years husband to Suftu together with our children on a day mid last month when the village turned into a battleground for Jubaland and the Somalia National Army inga abangwana abo gose bikosi bya Jubaland na Somali National Army niko bali ase chinsemo cha Mandela ase ekenyorekyo banyareko baba bonchora chinseme chikoba buna ensemo y'ikisegi namangana manene ali kirene gazeti ya The Standard umugano yugole page ya 4 na page ya 5 chwe yabuna atebire ne responsibility gose serikali nigebwenete kurenda chimbebe cy'aba Kenya nando ise kurigerelia Diana se gazeti yeyu nigo abantu babugoleti chi placard gose babugoleti ya mabango bakorokinga Jubaland forces must go abana bamenye biki nseme icyo umete cyo yotebiringa tarifyo gusena wate country una buma nekera gote gomete agote ngana bo monda ko chatenga nyandarari karuo eganseitu bueno inkie koro che bakoretega kera banda bakogote ya bandu mate na bali baka no bwo babwa soirimi bakumeti yari abanda ba mate gento kega cheti abanda ba Mandela is the way those nini soldiers very very comfortable kabisa ntoma eti ase tuikeire lakini rende tigato to mbinga ki negento security forces bara ligereri okay tigatoligererie ase gazeti ya The Nation Diana rero ningi bagototebia se pechi ntangani pechi ntangani amangana mau agotebanga why Ruto Raila saved Sakaja. President and ODM leader met hostile Nairobi MCAs separately to broker truths. I am wali about disruptive poll campaigns in the capital city if the governor and deputies are ousted. Fear of a showdown with former deputy Rigathi Gachagua in by-election and impact on 2027. Concerns broad-based government critics exploiting ouster from plot to drill unit park tega ego kwanira igoro yokoruswa kwa ya Sakaja kurinde bagotebanga Ruto na Raila mbabete bakomokonya na kwenekya muna tari gukuruswa bisi kiagera na mangara beka okolekana kara bega kuruswa bisi nabo iko omokonyo kabara bakuruswa bisi kurinde twara aba MCM baba bagwesokina gateba mna nguchibari nkomurusi bisi kurinde twarorire obeire kago konyo abana bagoteba na omuskire la Morodinga na obego muraibense ya Kenya onyora mangana yu ase page ya gatatu ase gazeti ya Daily Nation onyora mangana yu nabaiko ase page ya kabere gotebanga Paso of ghost schools learners and lost billions ntwaro che bagotebanga chibese ikose sector ya education gose wizara ya chisemi ngachibese cyakaire bagatebanga chiskuru chire gusiye kon gorong nyorte cyo yakagotebanga chiskuru gusiye kuchire tam ya gatatu
tiga turasosa omugano yo William Ruto na Raila buna banyarite ko bakomoboria bakomoboria bono okumosave igonga bamuridimiti bakomoboria Sakaja kurwa ase omuswado utagete goikirwa ase assembly ya Nairobi asaba MCA barengereti gochikokora egento ikuru kumurusia bisi gotera ase omuswado boko mu impeach na ase gazeti ya The Nation buna gwatatabiri Diana yatetenga combined efforts of President William Ruto and ODM leader Raila Odinga that rescued Nairobi Governor Johnson Sakaja from impeachment after have lifted the lead on the high-stakes politics of the capital ahead of the 2027 elections. Nigo bono muraigwense aumeranite n'aba MCA bali kurwa ase kiama kia UDA na omuskera Raila Odinga na era kaumerana n'aba MCA bali kurwa ase kiama kia ODM na namono bakanyara ko bagotwara okoigwana nga emuswado oli barengeti ko irabo siobwe assembly ye county bayurusioro yakogera egento batebekirenga kiroro nigira chikoreta no mwatekano nese yaliganitwe chokorobo chori mwaka bw'igiciro 2022 na namono bakaranga nelibaga lio oyo romokonyi oyo kabiro mokonyi bumuraigwense Rigathi Gachagua konyara ko bagakonyora chinguru na goche gokora by election Nairobi amate go sikendege korekane igonyore libaga nere gokora ki konyora libaga lio gotwara omuso chweya maite bono aba MCA ba Nairobi County Assembly mbabu ati that freedom to work na bonkeligerere tukurwapo na inde abaraya babere baitire democracy oiso korora enjera Ruto na Raila enjera baseveti Sakaja na mbeyemo ngaseti ya standard ya watabaga buna ODM aba MCA ba ODM eba threatened 2027 elections anya bago push up with the motion baebe ticket na legende kene kigitire siasa ya Kenya umuntu amatenga nkonyore ticket yo ODM asegete na atoboire campaign tin campaign bono kero kende bakoraki bakairana maeganga njenda ache ngende motion na 2027 ya chire alafu kuma go che president ndo chega era sabeta matuko 60 a intervene egere Sakaja a PF beka PF ntuko sigekogera arigereri gwe embu yaega gekogera ebintu bira HMC chikoboli nelinga Nairobi yabeire nchafu chipara nchiragacho chiskuru nebintu binde development teiyo barolire lakini batebire nainde after 1 month korobono nkoira ni balete motion of impeachment Sakaja agendenka nande igoro ntwakwanire to mugano uyo iga yana taetika ro kwa pride ya third rule yani aba MCA 124 baikaranse wakachikura ebaganeti 41 boka warusi Sakajoro 41 abo DM yoke bwate igemine tinge motion ya tepo di iga counter assembly enambe yuraisi sana kwenye nyora uchire digandara bulichwe abara Raila Odinga asama tukabwa ngo igana teba abagaba na bakorosi buchisa bali cyugo cha Nairobi iga guca kulingi uri go ne senate agateba aba MCA na babwate bono babwenete kulingolia abagabana nande kirabona aba MCA bachakira umurubiri bwo kulingolia nando soireme bono ngayi where ngayi okonyora bono ase bikorubiri yagoteba abagabana ligo babwente kulingoli una MCA MCA bayikiri umuswada bosyo bwe assembly batayite kobeka bamurusi abisi osabaligerelie magosa ali umugavana wa Nairobi akolire Johnson Sakaja na ande kwanyoranga ekiama kia ODM ne kiama kia UDA wetera sabara ibabo banyare ko babago soana na gati na nene mono kubatebia tiga okoliki mware okora muraibwense buna gwateba otebire na matuke 50 no matagete ilianyare ko bagago soana na rolenga ngikirige ukwaniro na MCAU aba MCA abu na nene mona rolenga Sakaja nere ngikiriara nyariko bagago chinchi bakora kuchia samenyi ba Nairobi maite bona sikirete naye na nyasao yakogera mwata tebi bagabana gocha Nairobi wastage of time wastage of resources aba MCA bago takakore gasi yabo puna bono Nairobi gaiga they are pushing
tonyore nini warusi congestion ye chimatatu bandambaje gwikaranzanze batebanye tukurusi chimatatu Nairobi. What should be done? Kange conversation nere yu agendererete egente kiake goche gyakwa ndurimo nini bagenda aba MCA ngoteba barenga nigo batete obosafi gose gubi enyara kubake gusangirwa esitiabe clean aba MCA bachire batebire ndorarora development ko muntu uyo agachire ayuna padi ya amamochari bako mubekera meaning omwe MCA Nairobi atagete gukora kwende egasi yaye Raila ODM leader oimoka orangeria abantu bae obatebi mbanyore ngo na bakaniri Ruto moinoga orangeria abantu bae okoraki obakani bonoga oroche independence na gokore gasi teyo ababunge twarona baro bakorangerirwa amatuka bwangoiga bakogende gende ikorunga parliamentary group ase ekiama gya ODM ekiama joint parliamentary group bakagendora barainande bagachaka kubaeresa biri baganeti gokora bagabandi bagatebigwa mwanje tubukurumi na bintu binde ngaibono yende ikorukwa chimbu chingi ya chikobera na nene mono koligerelinga abantu gose abajumba aba nkui biri bagoteba ngwigwe ubire yakogera ntubuga tegende ikorukwa kuigwe bintu biri bigakorekana kurunse yakogera ntu abatole nsatunga chinsimi matende omugakanya chaga tebiringa chinsimi chiagoreki chiantebiri ndomire chiantebiri ndioroche abaraya barasi chiabisi wacha kuigwe chinsimi chiabo na ande nabali bakaligora na bari baje bategerera amariogi yali yali kurwa lya sabane baba tenetege karekera mogosoka uburayi ngo barteki borora nande yego toroki rende ki uburayi bwa Raila Odinga bwalenge kochakoba gekogera ODM na bale majority as county assembly uda bakaba minority oroche mbake kerabwate amagegu yogo colleagues bado bantu mbali go colleagues ngobone kento kende nkelinga uburayi bwaye as a presidential nini candidate aliko win ngakirende bwalenge go chakoba gekogera nya babwate numbers babwate nini uwezo emotion yachire kwaminyokire gwakalireki wakanire bono ndoramanya at what paces au kana Sakaja taba impeached Ndoje ase gazeti ya Daily Nation page ya kane ne page ya gatano ni bwatamangana yasbago tebanga politics about waves if Sakaja is impeached this will create a bad precedent for the upcoming by elections abo chori boria tuko chikorekana umutinyu twatebo ikominalimo omwako uchibo by elections asbago tebanga Ruto and Raila they are not flop in saving Sakaja because this could end up in opposition parties gaining seats in the upcoming by-elections. So, in Nairobi politics are having an oversized impact on national politics observed. Bono siasa neroro na bona baraya bulinde basona negati umuligeli na bakonyara kabakonyora se gazeti ya The Daily Nation yasomera roboti urwa sobwikirano ya kanena page ya gatano chwe yango kwana twalinge igoro ya headline yalinge se gazeti ya the Standard as a stop this mess I guess opinion ye gazeti ya The Nation ni ndoche aswalige tenga border vigilance intelligence sharing key in war on terror Raymond Omolo ndoche borders are in their essence opportunities for connection, trade and shared prosperity. The problem is their porosity. Ngoko igorwa. Ego se chimbe chinyinge chikobinyi bona. Maite kobinyi no kulinga konyora liba gegente kebwene te gosie kugende nge ta gochimoino. Kwanyora abantu basoiroro. Ense ya Kenya ntu aromura ibwense. Bagotebanga mu Africa onde bwense. Tabwene te gotware visa amanya gosoa ensende yonse. Kuna Kenya bona eretangase tenga mu Africa onde bwense gosoa gaiga. Gosoa ataliko koreki ataliko bulige ko ero ino muntu rosorwa ngo rwa Africa. Nabone gatwarorere amatuka eta chiwikibere kero ko nga fortnight ago igo chikibere chieta abamanyi bali bakoligereria igoro yoborendi bwechinse na bali bakoligereria igoro ngakie ebikorwa byobo bago bigokorekana mbaumirana na nene mono bagakwanira igoro yamangana ibono ekero tokonyora abagendete koligereria na ase gazeti ya The Standard batebirenga ensemo ya Mandela ruguralia nigo bona yabire
ese abamura bakuru ba Somali bakire go train Kenya na abandi baroro kuri Jubaland bono igekoro kinga insete ya Kenya nere aseta kire kurigera chibebe chiaye igo muraibwe sabwe nte gochenchige nte kateba ngabanta bamwe mu mbana gosoaga iga yani basoye gekwara 20 no otolora ngo Africa ndobasa kubuli gichifisa chwe chifisa ngoteba tolenga Africa kange twatara kira enze tutaite bosa waikororo kwairana nyoko komenya kwamenya lakini gendo keli ngera ikeraniwa ngane ndote litere ikeraniwa gekogera buna boniga igorongo roche ntwaro chumugano South Africa bakuminyokia abantu bakabaruire bale nyagitari nga mwa congested lakini kogoji charugoroga Somali this is more deep antoliko kwaniranga na Somali bacha gutara Kenya this presence of fighters vale as a country yetu ingi baho kora kai Kenya amire bine bintu tokobori gekogera orderly goikebe ipoda gari ngakensende korugari echichego cha megaiga armed fighters barororo comfortably mpaka abana inchi bachira gosoka Mandela governor na complain lakini bakoroche bono abana inchi bachira gosoka kuboli nkieke okonoko ingirie sovereignty yetu. Gazeti ya the Nation CPG yuntanga nande na turuchenga puzzle of ghost schools una Diana Teba learners and puzzle of ghost schools learners and lost billions muga nole CPG akabire tukabakora nazi kadangwa oyo leo mo auditor general no arabu aseko Teba it's now official that the government does not know the exact number of learners in primary and junior secondary schools, and the National Education Management Information System NEMIS has not been given accurate information. Nga serikali temanye tibono iga asekere ese gazeti ya The Nation bateba abana gosaba orokyo bale ese school chia primary choboroso na bali bale sensemo ya junior secondary school na asaba teba a system nere aleta tu ikoro National Education Management Information System NEMIS etaranya kobage korwa oroboti rwo sobikirana ministry ekirete bakirete mbataite ko environment ekwendeyo naende no tona lingati mbamaiti abana mbalenga bale chi school naende nga chi school njiro chire ghost yani ghost schools a school ekoyo gubake budget lakini teyo kwa makanya school yabana nataye budget abana basome isikobale ekwere nde US system yeyu names bataite koleta ba implement egere bamanyekero umwana sale officials in the Ministry of Education bakirete baombeti gomba maitenga ngo chiero go explosive inde binga kubwa birito maite ebate gazeti bataenga it is this inefficient system nga system yetali okolemeremo aswata that some crooked officials within the Ministry of Education batumekire elikonyara kwa bakobeka chiskuru chinde chitayo na kwenyora chibese chwe mu yatekenya gaiga at some point ntwaro chomo ngwano yo mugo chakige taseni kia abanyanyimbo tegeta sekia abwate bake propoxy akubwata abantu baleto ororo Kenya ga anything is possible obaleta buri kapisa bone gento ntamete ngo baikare nke kotini bono Ose bari gukoranira mari rakidada babenye bese mi bagasoka bagatebaga konya to konyete daya dinga niga jeyirochi ono nchengu metekero togoteba nga chiskuru twabe tukwanire nga nino iri tukurigora ntwabe tukwanenga chiskuru chinyinge cyabungu chijiro gosiekwa nabo iko etamu ya gatatu nabo irachikoba short nabo irachi okianihwa ekabire bese nchiye skuru kiro konyoranga wizara teleta itiko na nchibese ku chiskuru unabona bagotenga ministry as we tell the release of capitation to schools as it conducts data verification exercise ebine bintu metebiko chereria amasoma se skuru ibintu nebinga bali mbaganirwa kano konyoranga no n'ibintu bibiganirwa ku rasi skuru byanyorirwa nga wikira boni ke serikali ne wizara y'egisemi nebwateganga sana nebwate meganirwa koli itaraikirani rochenga besenchi yo skuru chigost skuru nchiroro skuru kwa guchibese chiabusa yani ngiche indigiyo monte skuru egoro ku innocent etayo nyechibese
lakini skuru ko kuchwa ye rororo ya serikali Teri konyoranga kwa- tiri konyora besecho Okay. mitine corruption baro negenderete no ena sense meji igonga bado sector ya education nigani dine receive netakire ligereri gwo mwancho muligereri ne soko TV muroberi ne soko bwakire gotole sense meji gazeti ase togendete kuligereri nara liali ale se gazeti twarigereri twarorire nga kisemi bwese wagatebanga boniga mubara bw'igi skuru tumanyekane tibiya mubara bw'abana aborokyo bale se skuru tumanyekane tibiya na nemono chweya yamakubulira iswaliga ekero korosi budget no nyana dayane kero korosi budget bugari ekero maete na ebyo kororo koruga no maete kubeka machi kombe to serikali go jai karansa paka yateba ya rosiri yabika chibese litwara bako sokia chibese umwaka bw'chibese bakabika chibese gete chiko chikokoraki chiyo chikokonya aborokiwa twamakonyora chibese chibekire nande kando mateba tuli nchisaini lakini echinde twamakonyora chikogenda nande tali besenge because ekero kuligeria gazeti ya The Daily Nation bata billions ni chibese chinyinge sana abande uranyorekera tubarete chiekire chinyinge pio konyora ni 1100 gwikire bono ekera chibese kamine chikonyora chigo siaka siake ligwenjire kamineje teligento kirunge orgo yogo ichane ke about banga it's now official that the government does not know the exact number of learners in primary, junior and secondary schools, and the National Education Management Information System NEMIS has not been accurate, given accurate information. Inyo teba go tebanga ngochibari nge ko replace NEMIS ukiraboni gambara ina nanga edile yero roni ririye ikiagara bono nga serikali o maita bana bago mwawo barista lakini bono nandi kwanyoranga nandi tuba maiti mbarenga bari nigento kigoichane tukubwata ni ese chisemi egera tumaye kwagenda go chibusio ndo chibateba nga CBC meets AI artificial intelligence how teachers are using ChatGPT in class abarimu ngotumeka bakale AI na ChatGPT rero gotaka kuburi nga ngokoro kudayana Diana nyarebe Joseph ningo baba tari Joseph ni sengo lengo sebibi ndikora ndese bibi Jacob batanga with the launch of the competence based education CBE bono kurwa with CBC teachers were advised to shift from rote learning to nurturing critical thinking yani omwana gatakire ko buri bagali ayerengera rimwe ko manyane na problem solving and creativity in crowded classrooms with limited resources the piles of assignments waiting to be marked however that often failed out to reach. Some teachers are now finding an unlikely ally in artificial intelligence. Venyole rumo sanyo mugeni aso mwalimu agosoekera asime ocha kuligereri nga ningi ChatGPT rego ntebigoro ya ogosimeka kwemete tu ari kuligera types of roots ba manyanga taproot nero yende yare ngoro nende wono no bari bakari koira nabo nande ya rekanire nga yekura abana creativity yabo korengereri noni ntwabariki korarangeri gutolese chisemina chicheito twatebigunga igobwenete kureri kiregento kiao tali ukorila ikiregento nga ChatGPT tigekoreki technology ningia na bigo facilitate ibintu bigenda so bwangu wikantira nawe kurwa technology tibanyeti mikakati ki Ministry of Education ebegete yeko entirely the world ya chile global whereby lero na boga communicate gano mondole nini China and also collegially it is developed countries like Chavo, China, Canada nini abantu bali eba menyete ndatebe 2090 koru technology koru bara tambe sana situle tentutore 2025 ngo bale miaka tore gekora karo kuligereria level bale timati sipisinengia mikakati ki ero naende ngakia wanafunzi bago chikosomi gukekogera ntukorana we koru nini koru technology tigambairo mutimo kutokoirana togendere busio mwancho muligereria ne soko TV muroberi ne soko bwakire nigo togendete kuligereria sechi gazeti na nigo konyara kwa gutubwatia ase mitandao ya Facebook kutubikira SMS na alise WhatsApp kutubikira oro tigatendo mutimo komoke tokoirana togendere busio.
Eje Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso gutwanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa negorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe mekitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere ko gibutuko Nogani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenje yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatie chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo gwetere nchira ya help nechikosi chito nigo chigwire uchasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuakirisimi asenaba 0757331085 kusitulikere email riatirimba tvc2020@gmail.com. Samalieta ngoro kwa Jackson Omae Yondo mwalimu Mokonyi deputy principal at the college ya Riatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Abakurunigo babiniriteiga bintumbia ngora nsagasaga bikwanga maiga yokuanyerera omwelio ya Ensoko TV nigo twasoira sembeo nendumo ntole no mogoko taline kerengo okumanya yo momenyi bi county ya Nairobi, Kajiado, Kiambu, Machakos na Boigo Muranga mwana boko tonyora sembeo uetira signet free to air na bwangoigo momenyi bi county ya Kisii, Nyamira, Kisumu, Mombasa, amono mujibu Eldoret naye Torosa Nchiraturi eyiganyete kelikuoma gendera gutubuatia semetandao yekerero na X, Facebook, Instagram, YouTube na boigo TikTok. Ensoko TV Oboroso Bumugusi. Eje Ensoko TV Oboroso Bumugusi. Manjito murigeria genda gusangana itwasomo rubirito Ensoko bwakire kinga kitugende tukagotibya ngana ryase kigaseti nabego kinga kituganye tukoigwa iriyugiriyago nabego nyuranga nabwo ngenda gutuma urwaka rwago ase namba yetu studio ya 0788666663 namba yetu studio 078 mara kabere 6 mara katano nabego trinere namba yomoerio nabega somtandao Facebook noteromna Ensoko TV nabego YouTube no tunyera Ensoko TV ne roboroso bomuksi tugende ukumanya na ryase seti binabono tugendete na bamitogaika ase studio kurende tukoira na ase gazeti ya Daily Nation page ya gatano na iskatatu page 8 egotebanga Bachok Wangamati charged over graft. The accused were released on bond in order to deposit their passports with the court. As to kumanyigwanga the arraignment of Bomet Governor Hilary Bachok and former Bungoma County boss Wycliffe Wangamati
were charged over graft has set the stage for a drawn-out legal and political battle. As to komanyiwanga Bachoki ni gabete charged abwate conflict interest chai egati yebintu bibya gerete Bachoki akabaga kubwatwa as to komanyiwana ndinga Bomet Governor Hilary Bachoki is alleged to have received 2 million from Chemasus Construction Limited, which had been awarded a road maintenance contract by the county government. Former Bungoma Governor Wycliffe Wangamati faced similar accusations. Is alleged to have received millions of shillings from various contractors who had been awarded road maintenance jobs in the county government. Oyo minto choya tuabere tukukwanira obukurume mensi ya Kenya abego twariro muri bensi ya Kenya natebetenga ebati yabara ibari barabe bakubwateranirwa n'obukurume mensi babe bakwirirwa egitambukiro kore ntumaitinga nenchira yamo achakire ko ene kyabuna abara ibari bakubwateranirwa n'obukurume mensi ya Kenya ne bambali ba the former ngo babali bakwirirwa egitambukiro umaite gento nakumia umugano yo o former Bungoma Governor ne linga okoranga ne family yale kuragira kogera kurwere umuro mwabo ina asana araba kalete kwenda tenga Wangamati 3 brothers was charged alongside his 3 brothers George Wangamati, Emmanuel Wangamati, Edward Wangamati, his 2 nephews Edward Maya Wafula Wakoli bagochicha enisi yabo Sandra Soita bagochicha chikasen Pramweli Wafula Juma Swale yani ekaro muntu yarenge egavana ya Bungoma kwanza ligero lino n'abantu abaiga siblings okora kwanza kararika abantu ba nepotism yokerega yachire mbaka director of nini public prosecution na dropati ekesi kia mumuro mwabo lietandira ba murukaga iga oyu ole marem igo family yemo yare koragira chikwere ndechiga alafu abantaba enjira bare koragira nigo bafometi briefcase companies bakoyeli chibesa bakoyeli county no mugano roro nande igoromba igetigwa busi wike gambera se ikigambero kia milimani asibanyarite kwa babako nyorere bond nako soka asibate tubatigichi passport chia bororo lakini bunabona mugano yo obwe mugabano yo kabere ase account ya Bungoma Wycliffe Wangamati egotebekana nigo ere na bamura bamwe abana baye bagotebekana bairete 6 million ni 52 70 million aswa batebanga bonsi piba muraba mwababu na chwe yateba oyo muraba likira malietaga igoyo maguruku George Wangamati, Emmanuel Wangamati na Edward Wangamati na abaigubaye babere Edward Maya na Wafula Wakoli na umuigwa yondo korukwa Sandra Soita na bamwabo bameta bange baliko genda bali na chikaze ni chiabo okonyora kuli na abana baye bonaga sote pakasi ono yariete bako umwana musibati Bramwell Wafula na Juma Swale enama mocho bakagire gukora kera umugabano yarenga service utatige gotebeka no mu director butenete kuire binase bigambero arusetie ekina kia mumuro mwabo kuruku Nicholas Wanjala oyo maiga yogo sira emyaka 3 yaitete county ya Bungoma twarocho mugabano orabisi engakia ya monera gotebekana egeitakia renge yosengi egurubaro bagolete egurubaro irenga 100 yande tali 130,000 irenge egurubaro kokoro chiruburenga isano chiribusano inengi ya sana chiribusano pageni akaigo pageni akaigo na bokonyogora 3,500 1500 ine gwiru parokete kuko safu na chiagolete nande kuchiarenga yani bararierire gaki tokora mangana ya talinga tubugate gose turatebe ngatubugate evidence ninge tokirebo sibibi kambero nande ngaki ya muntu arocho kodi bado nere abana baye mali kwaraba
chinyomba chikurwa yani bachiru sana waititu turoche bali bosubikira mbere bakakaurwa 100 million challenge ase Barichok yarawatebekana Bomet. Governor Hilary Barichok was on Tuesday charged with the alleged conflict of interest asanya atakobaga kwerosel chimillion ibere kurwa ase omuradi wateba na ndega igeti kubosibweke gambiro kale nere na Evans Kipkoech na uyu aswale kokora ubwaga chesense meguruguche masas na the governor regularly or directly nere gotebekanere akenyolere tende okoranga chitende chine chibakari kuri gune cyo wateba umuroberio i procurement yo chiri n'abagabana bateba igo uminyoketigwe na ande turaerera ubuyegera bamanye bataiti toende procurement lakini bono narigererio mugano yo Barichok okay mate obokurumi tindati goteba ngo yariete lakini enjera nera kali kuli chinke na ende chamolete rigereria 2 million echine chabwate tu bono ora soera ikurumaega akakora irenga ka transact 314,000 from his account held at Equity Bank. Aka transact chinde 100,000 igonga abao kora uchunguzi mbaroche ngaenda agacha akayewe chinde 750,000 ibao tabanga nga while allegedly knowing they were illegal money. Boro mate moinoga ngakiabete released agatebuwakane 5 million in cash bail was 15 million bond. Okay. Tuko kwanira amangana yebono yobokuru. Anta vile tuko kwanira goria e-procurement. Eka tuko kwanira e-procurement twarorira abagavana bakanire twarorire aba MP ba join aba gavana bagote babona omurobiri oyo niko gochigodirei emirobiri yeke serikali emirobiri gochigo kwatko chase serikali ye county. Ekero tokorra gaiga amangana amanga gukwanirwa akase Barichok na Wangamati nigere obukurumi nabo ikochitenda cyari kubwatukwa ndo chenga nonye togokana no yabara ibagokana nga chitende ichwenji chikubwatukwa gosturu e-procurement ndo chenga nabera abebyachi bwatuko cya e-procurement kera nabera reduce obukurumi na obonyombobo abiro bonke tigata anamba tayo maine chitenda chitira abantu chitenda nigento gete kerase system oso koligeria engaseti ya Daily Nation igawe story nera umuntu narabu oyemeti etenda ya nini digital license ya 45 billion the same guy nero tagete oso ile nande biashara hata itako tenda chake koleta esukali ebinde biga namuleta eyu nini the digital procurement chitenda njire chimanyire ngane chianyareba reserved nanyorete omungwana getoyo mogonte bibuna asa submitted bintu byae byokobeka etenda nyagitaria yemo eyunta kwanelieta batakira babeke nini emojeri kumbe etende yune manyire ngane yanyareba iga etukere gento lakini akarangirwa asigete akabori gugosere no anje tobugima bwao tende itali yawe okonyekora aye kwa wini in paperwork but in reality umuntu naro okonyekora bondi bati kigente kegocha go solve gekoeroro chitenda chibakuliere chitenda na chibakuliere boso okonyereta naenda ate bioli apply ywa nitakupea pesa kiasi fulani wakanwa ondetere abantu barakonye gente kigie chitenda na abantu bakoruku DCI National Intelligence ni manyete kero umuntu ubine bintu bikokoru abu if they go to these people baboli ngaki tendeye okolete kwende paka yaikire ndire bagotenda umuntu oreta basani bae ngabono babange bashindana ekene amangana tendering narabo kora tole no ni jiskuru chiankaria karen tu akairere chibanda tu ataba mwalimu timbugati
mwana bana mbwatamba bere tiga basome metulire 10 aretire tiga unchoreri basome kera bona mangana ichitenda achite no ino muiburi uria takunyara kuire bituma ekogere egotangazwa yatebekana nga ya bono igetakire abantu bali batagete korete bituma gaiga barete amasababo yugutaka kwa egwegasi kwanyora bono no muiburi uria yabo muchanda kwiroro alafu nende barabe kalende otware chigunibere gochigo oyobwate metoliro yuko miwate ba erenga kyago cha konyora ribagaon bono muchando nororo ande mono enga kiyamo railo mata akwana chinga gichindi ne mino ibere na tebete the new bosses abantu bajagira korosia obutene ngubwango iga n'abantu bale babwate chikampani chinge na nene mona asumurubelio yo procurement system na bego chaka kwa system na rabo tokuligirira ibintu bya mbiro robuya nubube serikali ne bwente kuligirira mangana tendering ekene kya mangana enga kinere yaga ikire no ine school ko igunga yayo mongino yere muntu ndabasa kwa kibarua gyo koleta chingo oleta chingo gakinde ngwa kanyolire abalende beji school bakolikwa kwanyoranga kera bakolika baligirira olia otabuga tyo kwenyoreregera abana baye basome bantu bandi babira abantu nande se jinda abantu abana babira abantu abana abuna bono turatebe bakindi baikire ebirugo by'oburai bono mbainyuretie sabali elia basomere tibwe nane na mono kwacha konyore ibintu byakoreke yakorekane moncho murigereri n'ensoko TV umuroberi n'ensoko bwakire tutagete kogenda umutimo komokeigo tukwirana togendere kurigereria aliale ase gazeti ase mambi yabono ase togendete korora buna ense itegenderete gokora buya nane mono kurigereria ase chinsemo chiji county cheito nabuna twagotebia nabo kunyara ko bago tulikera ujumbe yago ase nsemo ya elie namba ito 0788 6 nigo chire isano alafu kolerio mweli 3 0788 666663 abuga soko nyara ko bago kubeke kerengereri kyabo na intuento nyale ko batoge soma na asensemo ya YouTube mwancho muligereri una tuatebete nigo torabage nigo chasole na into tukaba nayo kabo mogeni go chestole yenda gutubwa tyo subscribe na ogenda kuligeria emiroberi ito Ensoko TV oburusubu mugusi Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi nguryore bintu byekerero bunesimi laptop esapufa TV fridge nabwege bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asinenchao nkoni tule binto wuchakire byenyumba ebye salon nonya ne binto byobesi aseribuli uraikerie nigo tugutukamye mu Kinyamira no bokole bwito no bwokobokera twakirisi myese namba 0702669403 Eye Nsoki Electronics ibyo mu Kinyamira mwesi mwareganyiwe Nuganite skuru asomwana arakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yawo emirobito nige kugenda n'amaganio a CBE ngurutorobo sombi uburaro nabwigo n'ekilaboratori n'ebirasibito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County Dr. Stanislaus Misati, Inje Director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nkuba karamya mono saba no muko no turetera.
ande nko basaba no bendera turetara abana kiagere skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full good library na environment ya skuru ga na berengia asabana baito bagosoma asamange twakirisimia se namba 0722734583 St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Eye Nensoko TV. Oboroso bw'umugusi. Murubiro Nensoko bwakire umwanchito murgeria bw'igetasene Gensoko TV kinga kitugende tukotebya nabago gukomanya ryagende tukwenekirwa ase kigasetiri tukuria rero kuri ndembi ya mono boy gasoko cyari getasene gaito nabe gasoko genda gutuma ujumbe cyawo na kinda gite gusoma tumanye nganga yo bwaterete kibago na boygo ekerengero kyago kiriki kigo cha egetasene gaito Ensoko TV nabago murubiro Ensoko bwakire ndocho mto Eric Juma oteba watching live from Tika Job Smart watching live from Tika. I am Betwell Anuri Ensoko TV. Wakire Ensoko. Na wego kurasa mtandao ito o WhatsApp ndara rigati ya bari banyari bagutuma ujumbe cyabo tonyoranga twabasikire risko. Emtaote bango good morning Ensoko TV. Oyo bivo nonditi kuruwa bonchali bogya kumward nondi meyo morobiri w'Ensoko bwakire the show equality tuko ndani mpaka tamati. Noyo minto bagende tukutuma ujumbe cyabo yo mto bifon nawe gaotebe Ensoko bwakire inchenye iro ombati kurwa kabosi na pipo Sara Nyabonyi Dr. Ashiri Kerubo abayigori Joyce na ombati musirigwa chindugu cyane n'abantu ba kabosi bwakire makwani w'abantu ba kamosi mtaotebanga kurwa Tasha mumeamka salama. Tumemka salama, tunashukuru Mungu. Tatabetirie tarakini na batebringa anashukuru Mungu kurasinza mushiria chatasha. Kerandeni si eke yo musulbuga susu atiba kurona kurusiti salams koikaga chuba seito watching live na boygo clip kya enkirega gunka gitenga umo director tunanyara gutobekira tuneko koigwa enkwana yaye Dennis Grandi. Ensoko bwakire Asamarieta Botambe Ngorgukerane Dennis aka omusori w'Egasusu koruna kurusit saram crap goikagachuba seitaria watching live Ensoko TV oboroso bwagusi ano buyabogotoka ano boroso bore tomo chakorigereria Ensoko TV. Bia mono sana oyo minto Dennis Kirandi buno yo mtachi kitkote bia Innocentinga nabokobeka esimi yago ebe gaslanting elio nyare gogo tutebyanga in 30 seconds sekerengero rukiago Ensoko TV asore atokibwaterete nabegerio giriago Ensoko TV buna butambe no tukwariganiti na dentore tayari gotegerera aliyogo kwana Ensoko TV chakiri oyo minto Innocent out tekora so mtandao Facebook na alialia arororo Biyake mu mwancho muligereri Ensoko TV tukotwagata 23 rero chitariki ni 3 na ni ndigereti nyabote comedian ni gataba good morning Ensoko TV buya mono nyabotobe comedian aiga Eric Nyangawate ba kabisa Innocent na Diana watching live Duncan Ombane onchiri korwa chinsemo chiari chia nyamache bomagacho bobase atebe enjoying the program Richard Oyoto Kormalindi Peter Mugendi akataba salute Innocent living testimony twarusi ogimale mbarikiwa Dennis Kuku Pae nyari kabaga gakora nera atabaga ali kurutasia Podrome Mumanyi twarolire nyabotobe nande twarolire Sheila Kemunto from Makongeni twarolire Biyamono Bosire Emmanuel Mwaga
President Enoch G from Keumbu Lio Mweli Village mbuyamono na Venuel Simonjero twamororire mbuyamono mobisa na ebo igo twakorore umugaka egechokero kurwa asense totebetie semukuru wateba tune mbuyamono mwancho muligeri Ensoko TV tikatogendera ase kuligeria ase gazeti chweya totebi ngikire tebanga I tell you 2027 mimi sipige kura kurendete chinga kichirito kwarigani boy gomogeni utase studio esagiri yebironi chingaki tikatunyari to gwanchiro yo minto chwe nyarika gutotebye ngane yemo tunyari to kwarigania omogeni tokorero mu rubiryo asiga seti tunyari to gusanga naye mogano ndochega onkunire student killed over toilet use dispute ga Nairobi University Kikuyu campus rugura wabekire Kikuyu police station naende batu walitokwamererania ngakio tarafulash echo yo timatinga kiekire terende na babugureti omoyu agaita omwanafunzi bagosoma nera umate nengano kororere raisi lakini iga yatulira basaye babire yatulira oyo mukutinde kwaguchi oyo monechera akoyenda kero koranga umuntu oyo menyetenere gusabwate asira utitemba admin nera advisable onganye kurwe nyumba eyu liba gukwenyora ina situation whereby tomaiti umuntu oyo mata abantu bomeranete Nairobi school bono tokomanya oyo mbwa kiachite na chio tokomanya oyo gusakale utitemba lakini jone kintu kyo gwitira umuntu tokomanya kero kwigwa abagotaba bakore uchunguzi ego polisi bamineti bataite komanya ekwerende kineke nke tware weight ya mada gekogera morwane no muntu igota planeti omoite igokonyora gwasibiru manisrot lakini egento kelio planet matana bora nyore no yakonyora bamanire gose ne SMS gose inkio yagatwara nini atobo no basigari na kero batebirenga gatokore uchunguzi emineti na bagwase teninga ekesi kia omuntu oyo itetoyo manisrot neli barwanete bosaiko akanyora ubugo irio muyu gose kero kende mbagatianira nete gati yawo yakabeke to boboni yuma ito gwa planire botaite guchigoita onyore nge kesi ekibono gyatwalire degree ya mada chwe yabona gwate omugano yegere turoro bwango ekenege koruki 10 buna bagatebese gazeti eyo na nene mono umungwano yo kuruku justice otieno asoko moita umungwano nde asakaire kumuita umungwano nde se ogotakoraki ogota ko siara mache ase nyomba yobocheno ikinege ntukyo gukumisana umwancho muri gina bakonyora umugano yose page ya 5 ye gazeti ya The Standard umugano nde 19 innocent ya oranje mbwatere niyo umugano no ndo chega shock the grave after 9-year-old killed in school iga nense moya Narok Adventist Primary and Junior Secondary School. Mwano yunga, he was found with deep wounds in the neck. Police said. Na neke na kero kinege korogete kebesa na kero mibuli gas oruno yo negasi alenge isa negasi alenge kajiado komenya wake runga omwano oitiru school mbacheti go kwana mono lakini yendo bagote baga omwano yo abwate tipu cuts wono ntomaiti etora motabere nyasaye gekora police tukwenda kubwatu ku police waitwa koende sukuru naro waitwa wono lichi nyasaye nebikorwa byo kumya no goichania mono kirokora abana bake abanki buna bono twarore bono mambia bwese bagateba abonsi naborokiwa bali asichi sukuru bagenda tokona gosoma gwe mwana gwe myaka kianda uyo ndenere kwarigire no mwana we university bonsi bagendete kwagacha ubugima bwa mambye lakini ibintu byasalikire mu director na sensemo yakabera gonta ichinga kicyale chwe kaki omwancho muri geli chikazeti ekina bakwenda kurigire ligo chibosio ororengi kilikeroro nande nintutogende tukobwati gwetera sabasaki baito bale ase chinsemo nyamira nigo tobwate Steven Bunde ensemo ya Busongo nigo tobwate Wycliffe Orenge
Caroline Maosa tugatwara Bethwel Machini Dominic Onderi nere no ase chinsemo chirichia uchi South Mugirango asoebo basi aruligo abakonyara kabagakora kirikende tese binyoro nane mono nabakonyara gotubekera message yawe ase nambe yiwe tabwe screen na gaiga Nairobi Linet Nyambuhe Nyambane nere no ale ne kamera agendete koranga nkikirikende tekokorekana na eke koski teke gimagionsi kilikuwa rora masiabo na bande mbaro tarara tugendete gona kuyaligani na gocha aso bosibwao ni barabumba gendete kubwati na koranga ali agendete kokorekana kirase na agendete kuligirirwa so wikirana Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi asokoria gokogokia kogosemia nabo igogo komanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obo wonchoreria amaganio ali akubwatira ne obugima bwa botambe bwa mwanya bantu Ogonzi ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwanchu murigeria koria komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba naboigo chinsa isato Eye Nensoko TV oboroso bwomogusi ano mwibuli Henry tumwano obugimo bya bwankyo Eskuri Oboroso Tabaka Academy nigo tukubwatira naye eligwikirania ndote asoko umwana Oboroso butingu bw'ikisemi asekerengo gie fees uranyare wakana abari mu baito nigo bari n'ubumanyi bw'emirimo nabo igongutiri bari byewa ao byaborokigwa buna kigosori egatiye binde Nguruturobo sombi asaborokiwa ntubwate nyumba cy'uburaro asaba menye time endagere yaborokiwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 408142 Gose 0708706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners Triza International Academy atari asichisemi choka chikurwewa kulende boigo nenka yogotiya borokigwa asobugima bwankyo twabwire tukwebwere byewa asoko kolibya tari asichisemi choka kulende nasi chigosori aya nkubwatekana n'obumanyi bwa borokye baitu nguruturobo sombi asaborokiwa cyumba chitu cy'uburaro cy'laboratory amo n'ibirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka ime ya Nyamira County twakirishinya number 0746555986 Triza International Academy we light the future baliganya abantu banyamira no nyambari bali kubikiza amacinde kyara ntubate means of transport baleta abana elinde tobe tokuba amasomo yara abakonyenga kegocha anda bayibuli baito baro already bale ase school way abange banjire nga at least kokora tole egasingia tokonya abana uchimutuga aba useful members of the society. Mwanchumo ligareria Bwensoko TV oboroso obomogusi
inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa yama yakorwa ensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bego litukoria Jumamosi enseyamo ne chinsa isatu chabotuko elio nchiko komanya mangana maiya buna nyara ko baga gwateka kurwa se chinsemo au rongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bego chi county chonsi emirongene na isano na ibere Ensoko TV oboroso womagusi omwancho manyere bwa Ensoko TV igeta ngiye Ensoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero korgonsi korime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchero bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye county ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta mangana ya kuri tukuria Jumatatu bakari tukuria Jumapili chini gongoro Perpetual machini na nyora netrobini ya Ensoko TV oboroso bomogusi kera kama tingatara na iketaoni ya Nyamira na lena shauri sangwe ngaro moijana Murigari bwa Ensoko TV oyo no moroberio bwo kongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakera chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubwo yandaje tasike orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa magega ya televishoni ya Ensoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liagusi onye kubwa tokuraria bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liokuraria asegete senieke asoliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Automat Kenya Limited no tuligigiga asengenchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakeresimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Oyo n'umucakano w'umucakano ime ya Ensoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamang'ana ime na isiko yense yaito ya Kenya
kera rituko ria Jumatatu ensa eyemo amo ne chinsa isato cha botuko nimbe kingokoretera amaya y'Ensoko TV erietariane Ishmael Mogere.